Күндү бирде дулактарын нөбөр йонугар нөбөлүгүн баалыгын жаалынан бихека фонда терилинне, общественный фонда. Бу биги фонда бут бу мобилизация, быстык мобилизацияга онна контрагынан, онда бәя багатынан бар бу добровольцтар бутыгар. Оннара бу Украина Сирия ротугар Донбасс жөнү сергетин бу насыттан көмүскө жаддан мутугар олаттар бутыгар, эжөнөр бутугар бу материальный көмөгө кинилерге бу инники көң хаджар олаттар бутыгар тагастарга саптарыгар, септерге себиргелеригер ден фонда бу терилинне. Бу фонда агас арыкай неделя айы район кагытыгар онна бу Люболугун администрациятын сайтыгар бу фондага төһөкил бите, карнык терилтелер бербиттериттен, бир дилер жонтон, урбаниттардан чаганы терилтелерден бастакы үбү качыны Люболугун жалтатын үләттери бүкүннә камнастардан хаалатыбыт. Оны һәрге билигин даганы бу бюджеттен терилте үләттере бүкүннә камнастарын нәһәлектерге бар общественный терилилер комуяннар бу фондага уотураллар. Бүгүнкү күн тургунан төсүстен такка тыгынча холковай кидде. Оны һәрге бу биги кахастырандай телителер бит тора турбаттар, кинилер эме бәлерин, продукцияларын бу мобилизацияланмып, бу контрагынан, бәтин багандан бар бу жоннор бутугар, бу дүңәтә хаҗаллар, ол курдугаттан үтүе холобур курдук, киреттагы чогу костура разрез үләһәттере хүбеләһән бараннар каз билди бу мобилизация бар бу жомуту һәрге бит 5 тонна чогу борбоско бере хаҗаллар, бу хама үчүгәй тохтибин колобур дигән бибелети бит. Оны төтүгәннән туханаммыт күндү бирде дулактар буттан бу фондага һәрге бәгат багат түгүттән иссанагыттан быкыйы көтөлләг улатар бүтүргәннән эркеллән кәләләргә багыры кырый, оны бу фондага күскеме булыр гытыгар. Өңөрәбез.